Anya laki din. Kunak man, no umay mo ipasyerti kaayan-ayat mo dito'y balay, anak ko. Ha? Naibagam ngamin idi na minsan. Iso nga ururayag. Ala, di kay madanagan nanang. Kasaritak to ni Luisa, no kaano nga awan trabaho na. Taumay ko ipashare dito'y balay. Tapno maam-am mo, mi magkin ni tatang mo. Wen nanang, sigurado ang maragsakan kayo ang makaam-am mo iti kaayat-ayat ko. Gapot ang malaksid na pintas, nasingpet kan nagagatpay. Nasaya at nukasta, anak ko. Ang mga no at dawayam itaalawas. Oray may sakal daw laan, Luisa. Ha? Apay? Kaya't da ka ngamin ama-am mo dananang kentatang. Ipasyar ka kung maigi balay mikat. Ay na, kasla mabainak. Sus, awan ti rumba nga pagbainam. Si kakit dimat. O sige, into no Friday. Awan pa panak. Agbake tuman nga rod iti cake nga isang put ta ijay. Ayun na. Sigurado laki di ang magustuhan dananang kentatang dayjay. Sige, urayan ka into no Friday morning ha. Sukunan nak ijay balay. Anya, umay ipasyar ni Oliver, di kayan ayat na dito'y balay? Wen kano lakay. Ha? Apay manen akas tatilangam. Ay, siguraduan na lang ang magusto ti kayan ayat na. Anya, Amuyo matan, yak kaya tilaad ko naktumay. anya ka din day tanga ibagbagam landaw. Ay basta, yak kaya't alaad tagbalin ang manugang ko. Mawatam! Naimbag nga oras yun, nana. Kastamot kan kabalasang ko. Naimbag man, tanakapasyar ka dito'y balay, may. Ay, wan nana. Naku na ngamin ni Oliver akayat dak kano amam mo. Katawan mo trabahok ita, iso nga imanugot ak. Kasta ka day. Awan gayam nana. Adto iti cake oh. Inaramid ko para kada kayo. Ay na, agyaman ako na ibalasang ko. Ay na, langa na pa'y laang kat nagimas a cake. Adda ka mo gaya mo, lakay. Naimbag nga oras yo, tata. Libag nga oras tarupap, nakalalas ka. Ay, lakay, sa dino ti papanam. Umay kabiit ah. Unay kan lakay. Apay akas jay ti impakitam iti kaayan-ayat ni Oliver. Ha? Nakababain lakit di da ijay nga inaramid mo. Imbes asangwam kan makiam-am mo ka. Angam saan mag... Yak kaya't dayjay ngagbalin na manugang. Anya ka din day tanga ibagbagam. Kaano nasingpo ni Luisa. Oho, nasingpay, no nasingpay. Yak nga rod kaya't. Nagalas mo ngamin tilangana. Anya, Nagado ka mabaling nga arman, Oliver. Dayjay pala nga babae. Nakalalas at niya laki din. Basta. naglukon. Yak kaya't na dyan babae. Anyan tulang tila nga nagita anak da. No bilang lang. Di nagalas mo lang. No nagpidpidura mga ni Oliver tinayjaya. Kasla. Kad adaw inuhag. Anya, Tatang, no iti lang nga, awan kini Luisa. Ha? Gaputa saan mat atila nga ti pangibasaran iti ayat. Nya? Inayat ko ni Luisa, saan agapu iti langana. No diket iti ugali na. Oh,
Siyem na ita. Tatang, Basta, jak kaya na niya always ang agbalin ang manugang. Ibagbagak lang tipod no. Jak magustuhan tilangana. anya? Nagadumot dita, nagpipinta sa babalasang. Noan niya ayat ti. Kinan mo. Tatay niya pa lang ang babae tinarang mo. Ah, Kas kala na bisira ni ti babae. Niya lagi dinaya. ay, kung namadlan no iso akagawapuan dahi at tatang ni Oliver. Tamasapol ka no napintas ti maasawa ti anak na. Ayun na yan. Anya ngay nga rod, katawan mo ti maikarit ko alangak. Ta sa anak mo't anapintas. Ay na. Nukas tantumad lang tagbali na katugangam no bilang laang. Di kasayatan nga ramidam. I-break mo. Ha? Wen, man ti agayan ayat, na saya ati ayan ayat da, no adda ti katugangan, aman na kibyan. Sa bagay, husto kay tiday tangi imbagam. I-break mo. Damo bailangan na pan kay Jai? Nga mong kakastaan tinangag mo iti amana? Ay, awan latam mo kon. One friend. Oh, kabayagas na tilangam, anak ko. Kasla kam nga grupro pa aparikot. Apay, agda parikot mo. Parikot ko ti kayan ayat ko, tatang. Ha? Tapay. Nakiwin na sos nga minan kanyak. Ay, nagsaya adeng gano anak ko. Awadan ti kayan ayat mo kasla gurang. Kasla ka adaw ijawaig. Anya? Nalalala, di ka naglinay anak ko. Ado pa'y di tati babalasang amabalin mo apagpilyan. Saan lang nga day Luis sa ti babae di tulubong. Anya laki dinaya. Anya? Apay akasta ka, lakay. Kasla maragsakan kapay anagwin naswas da Oliver kanti kaayan ayat na. San akas labakit? Talaga amaragsa na. Tanagwin na swasdan iti kayan ayat na akas lakad adaw ijawaig. Anya, Barang makasarak ni Oliver, iti napimpintas ngam da Luisa. anya, ay unay kamutin, lakay. Kay iso ng anak ta, katay napintas kumama, abakal. Sana pangit. Tapno saan ang maakaran ti puli tayo iti pangit kunak manag. Anya, ay, awan pa'y tinasaya at nga ibagam si kalakay. Dita ka man langan. Nabayagan ang nag-break kami iti kaayan-ayat ko, Oliver. Ha? Nukas na nga, Rod. Mabalin kung ti agdaton kan ka? Oo naman. Ay, mabit na ang. Sigurado ka kadi nga awanen ti relasyon nyo iti sigod a kaayan-ayat mo? Awanen, Donna. Nabayagan nga awan kamin iti dayja Luisa. Saan nga min apabor ti amakkan ko, ana? Ang mga no saan apabor, kapo iti kinalaad na. Ha? Ngam no siya, masigurado ka magustuhan na ti amam. At damat lang saan aya. Husto ka iti dayta nga imbagam, Donna. Magustuhan na ka ti amak. Gaputan na pintas ka. Agyaman aknukas na, Oliver. Tatang, at iti kayan ayat ko, ni Donna. Naimbag nga orasyon, tata. Ay, no! Oh, nagpintas kan balasan ko. Wow! Na- Ay, no! Naimbag mga oras mo. Kumusta ang buhay? Kastilat ta, tata. Napintas latta.
kas kanya. Ay, nasayado kasta. Ala, Oliver nako. Inka nagluto iti pangaldawon tayo. Ay, uwan tatang. Ay, uwan gayam. Nagsaritaan mi kini Dona, nga umiyan pailaang dito'y balay, iti sumagmamanong aldaw. Ha? Ay, kastaya. Ay, wow. Na, Awan pare ko si Dayta. Dito'y pa yan gagya, naging gana ah. ah, Wala na ko. Sa anak nga gangangaw. Oray dito'y kayong gagyan. Awan pare ko kunak manang. Ang lalaki nila ya. Kasla nang ko itay anak ko nam analaing kagagluto. Ha? Ay, munta na. Nalaingak ng agluto. Pinikpikan ti amok alutuan. Ah, kastaya. Unta ta. No kayat yung agluto ak inton rabi ta iso ti pangrabian tayo. Ay na, naglaingan ti manugang ko na ya. Alamang araw, taramanan tayo man ti lutong. Unta ta. Pag tiliwak ni Oliver iti manok inton maramdama, ta iso ti lutuam a pinikpikan inton malam balasang ko. Ala, mangantayon. Ha, anak na ka ti inam. Anya klase aluto na ita. Pinikpikan tata. Ay, ukis ti saba. Iwam dito manok. Saan mo't ana ikat do na balasang ko? Inluto makastanan. Anya lakit din aya tata. Kano mang pidot ka iti sidaam, ay kat si kamutan at imang dot-dot. Anya. Kastoy ti mayat aluto tata. Ipabureklatan asi dodot-dot. Anya. Ay na, pang-aasi Bolivar. Isublim na siya doon na itinana. ah, Napintas ngagpaisaw. Ngam ultimo mat nga wanam muna. Ultimo gluto iti pinigpigan. Pulos adinaam mo. ay, di kay mauawatan tatang. Kunayo iti nga awan langan ni Luisa. Iso adiyo kayat apara kanyak. Nga uray na singpet ken adu ti ammuna at trabaho. Nalaing pa'y nga gluto. Ha? Sa itaan ni Do naman ang tikayan ayat ko, saan nyo man na nakayat? Kwa anak ko, basta isublim na siya doon na itinana. Nagalamot iti babaya kasta. Gluto iti manok. Si Dodo daw, salbag ini. Anya? Saan mo nga isubli itinana? Siya akong ti mga bugking kwa na tapno pumanaw dito balay. Ah, Ang mga nupagay blad na ka di na oras data. Ay, kundi pili kan tumangameng iti agbalin a manukang mo. Anya ngay ita. Naglaki di pagarupain. Akas dyan taramidin na iti manok may luto na. San abali tanapintas mo ni Dona. Oo na yan. Ano niya laki din na yan. Ipakan na kada tati manok akadudot salpag ini. Ah, Napintas ng paisaw. Mawang magtamam mo na. Ultimo agluto nga iti itlog. Maksipay. uray danom nga ipaburok na kat maksat kunam kitdi Anya. Ang saan ka akong direklamo? Tay sumot ti kayat mo ang maasawa ti anak ta. Tay addalangana, saan aya? Ay, namukla ko ba? Saan ko imbagbaga iti kasjay kini Luisa? Nasaysaya at magayam, ngamday ta doon na rin niya babae. Huh? Makapahay blood. Mon friend. Ang tama na nang chismis. Ha?
Anya man ang dayta, friend. Kano kaya nayat ni Oliver nga niyam amo na itinaganak na ay na. Makapalag. Apay. Nagluto ka nung araw diti manok. Ngam sana ngayon ikatidudot na. Anya? Uy, niluto na kas gelata na. Ay na. Awan na talaga ti serbi ti kinapintas. No awan mo ti amo na. Ay, oo na yan ngay. Ay, kundi pilin tumet di ama ni Oliver iti agbali na manugang na. O, anya ngay ita. Nakasarak dagat nga rod iti nalaing agluto. Una imatan? Inluto na latan, akadot-dot-dot? Wen, katirason na kano. San tutut-dutan ati mangan. Anya lagi tinaya. Ay na, Oliver. Si kamad gahim ti masabat ko. Kumusta? Kwa? Kastoy lata, Oliver lata. Sika nga kumusta ka maten? Kastoy Luisa lata Nagbaliw ka maten. Ad-api mintas ka iti dayta apostoram. Kasta Ay na, katagyaman at Wan gayam. Podno ka di tinadamag ko? Ha? Anya dayta? Di maiba pan iti kaayan ayat mo nagluto iti kadot-dot-dot manok. Anya? Ay na, nagpintas talaga ni Donna. Awan makunak iti kinapintas na. Ngam kaasi kamat no iso tigasat mo. Ultimo agluto, kat saan na nga mo? Ay, makapailag! Sal, pangkit ni di kastoy abyan. Kita mampay anabartek ka kasta Oliver. Ha? Anya. Isong agbarbarta ka kastoy. Gapo, tama babainak kadagiti tao. Kan nasakit tinakam ko. Ha? No saan niyo pinang pangagan ni Luisa ide? Saan nasaktan tirik na? Saan nagiwin na suwas kanya? Kat, saan ana mo da jay adona anang ibabain kanya? Oliver, anak ko. Nalabas kayo mat kami nagsasaw. Anya nga ita. Makapungtot kayo idigin ni Dona nga awan muna. Ket isumati kaya tiyo. Gabuta ko na yung adalangana. Kwa, anak ko. Pasensya ka kuman ha. Ala, subliam ni Luis ano ka? Anya? Abay. Kaskarinaya. Magsaw kayo. Kasla naglagang aramidan daytang ibagbagayo. Salpakid day. Adal day taken kalakay. Ha? Asaan arumba nga agpili-pili ka iti agbali na manukang mo. Bakit? Namiris kong asaan gaya marasaya at tigas dyan. Dak kaya idin ni Luisa para itanakta. Ngam isuma gayam tinasaya at tiugali na. Katuan mo, iso asaan at ilanga ti pangibasaran iti ugali ti may sa tao. Naawatan. Bakit?
Iso ano addan tumanen ti sumaruno akaayan ayat ti anak ta. Pangaasim kumameten ta saan mon tumanen nga i-judge. Ay, saanan, bakit saanan? Promise, saan akong nagpili tagbali na manugang ta. Sa mga ano, gapo iti kapipili. Kit mabaakan lang aron ti kakaiso na nga anak ta kasimod, bakit? Nasaya at tanapanunot mo day talakay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Ay, talaga summer na kumare. Wan nga rod kumare, summer at talagan, sa bali ti bara na. Wan nga ron. Ngamore ka sa no, pati ka bara ti summer, mare. Nabarbara lang to ti panagayat ko kanilakay ko. Os? Talaga lang ha? Ay, wan man. Puno di bagbagak, mare. Di ka ano man. Sana bumaaw ti panagayat ko kinikwan na. Ala, naganon din ay bagak, mare. Ilagwan namang gini di soft drinks. Coke mismo. Ay, miss ko na talaga siya. Anya? Ay, siga talaga. Ala, ay, lakwan na ko, dani. Ay na, nagbara talaga, mare. O sige, mabiit laang kumare. Wan gayam kumare. Amang no adala ko ni mother mo akamote. Kamuti? Ay, ada ha? Kano pa anaawan ti kamuti ibalay nga eh. Apay, gumatang ka, kumare? Mano nga tapangtad na iti may sa kilo. Kasla lang 45 pesos per kilo, kumare. Isunguti ko na di na minsan. Ala. No si di gumatang, mare, ore 40 pesos. Itulod ko pa dito, kaya't mo? Alaman nga rod mare. Ilakwan nak iti 10 kilos no ada available. Ura iyag mo inton bigat. Ay, sure, kumare. Apay, anong ti kamuti ay 15 kilos pa eh. Ipadas ko man ti aglako iti halo-halo ita. Apag iso nagbara ti panawan. Ay, mayat day ta na panunot mo, kumare. Ay na, mayat day ta. Sigurado nga do, ti umay gumatang. Sapay lak mo mga rod, kumare. Nagpudot ti panawan ng pumanag na kayo nana. Ay, wan nga rod, Sandra. Mapanak man di ta tersina ni Berta. Nadamag kong amin nga da kanula ko na ahalo-halo kay. Anya? Makapangpanganak mutan iti halo-halo. Gapo iti kastoy akabara ti panawan. Hay, anya lakit din aya. Ala in kayo nga ruden nana. Halo-halo gayam tila ko ni Berta aday-day hunday. Agla ko akman. Apay kit din. Ay na, nagmayat at talaga da ito'y lakom ahalo-halo, Berta. Kastaya nana, ay katagyaman Nagmayat, saan mo at inipid ti ingredients na? Saan at talaga nana? Tanya nga tiganas ang mga notipidan ti ingredients na. Ure medyo nangina, basta lakit di satisfying mo't at iraman na. Ay, an-anwam tinalaklak at presyo na ngay, no nakatamtam na'y di awan mo lang. Ay pudno na itanana. Mala, mga ramid ka pa iti maysa. Awid ko man, takanan mo tipatpatag ko nga asawa. Anya lakit din, dagitaman nana. Ay, oray bakit kan lakay kami, nadungo kami lata iti tunggal maysa. No anya ti kanag,
Masapol mo takanan na. Tapno fair. Anya laki din. Manungay matimay sa order a halo-halo ni Berta, nana. Ay kwa. Nangina ti may sa order. 75 pesos. Ngam worth it mo. Gaputan ha imas. Anya? Saan na tinipid ti ingredients na? Iso nga okay laeng ti 75 apresyo na. Nangana ko na, ije tersena na. Dahito may sa order nga yawid kaw, kanon mo't ni sweetheart kaw. Labsan ka pa'y nga raw, Sandra. Ingkamutan ije tersena ni Berta. Taramanam ti halo-halo na. Ay na, nagnanam ko naktumag. Anya laki daing. Apay nga glako kay halo-halo. Kat nakitam lang nga ro doon nga glaklako ni Berta iti tersena na. Kat, anya ko ma. Aglako lat na Aglako akmat. Una yun, Anton. Ay, adayta ka man ako nakon. Nakakita ka manin iti tuladam. Imbagak mat idiging ka, asaan nga min anasaya at agtutulad. Ngam agtutulad kalatamat kami. Ay, basta. Aguli magkalataman ngamin. Anya, Basta siya, aglako aklat na. Kat masiguradok to nga amin alumablabas dito'y amapmapan ijay tersena ni Berta. Dito'y danton agumatang. ha? Apay, isulaang ayat ti makalako iti halo-halo. Ha? Naimimas to tilako kunak tumag. Ay, wow! Naglalako ka na rin pala ng luha-luha, kumare. Ay, wala kumare. Iso agumatang kanta ni. Awan pa'y buena manok iti lakok halo-halo. Apay nga awan pa, kit maluman. Awan pa'y nga rod. Awan pa'y matimay gimatang. Ang mga no ijay daayan ni Kumari Berta, napanggimatang mare. Anya? Imposible magngawan din nagsapol iti halo-halo ita. Kat permi ang nagbara ti panawan. Ay, Labsan ka pa yung arod, Mari, Inaman pa dito tersena ni Mari Berta. Ijayak man na mapan mga na iti halo-halo. Nagnanam ngamin ti arabid na kat. Kasla kananam na kanumot lang. Ay, una yun na niya, Sandra. Ugali na talaga tagtutulad di tilako. Ha? Apay anak ko ng data. Una, gano'y dinamuan na naglako kay ti halo-halo kat naglako mo't. Anya? Wen mare, ngam itay nagnaki di tersena na, awan pa'y kanubi na mano na. Una yan? Paglaingan na talaga, hindi pa lang nga ramid na ti kasjay. Noan niya ti maamuan na alakom, tuladin na. Medyo nalaklakapay ti presyo na kingka. Tapno, ay na, tapno. Bay amo na. Tuladan na lata Makaamo dagiti tattao no sa dino ti kayat da pagkatangan. Ay, sa bagay mo't kindi, amare. Ngam, nagalas ti kasjay. Agtutulan. Ay, kanya lakit din ay. Kunak tumod kay. O niya nga ita, kundi tulad kay tila ako ni Berta. Awan lang rod nagmamaayan na. agtal na ka man si Kanton. No awan tinasayat nga ibagam. Sumar din kalatan. Di ka lang amin makapanunot nun niya mati may lakom. Nun niya amin tinakita miti karuba, masapul isumot ti lakom. Anya nga rod ita. Anya? Nakulampay kanya nga inutang mula ang kinitata Guryo. Tinagpuo na miti halo-halo. Anya kamatan. Ala, Huston. Apay, kunak aya asikatimang bayad iti inutang ko no bilang laang. Katsakmat. Anya lakit din aya. Anya? Man nakibiyang kalaunay. Di kalat agulimag. Makarurod.
Oo, na yan, kumare. Apay nga kaslasaan mo ta nagbayag. Insardeng mo ti panaglakom iti halo-halo. May sakamat. Sumardeng ka, no di mo kaya't amairaman kay iti pungtot ko. What? Di nakpagpungtutan ko laktuman. Ay, si kakit di mo. Damdamagig laeng, no apay nga insardeng mo ti panaglakom. Makapungtot ka mo tin, mare. Nya? Naamuam lang amin ti panaglako da ijay bangir. Naglako ka mo. Mabalim mga amin ahalo-halo ka ni Mari Berta. Buko Diyos matkin ka. Kukwam to mga amin ti agtutula. Danya nga ita. Nya? Ay, di ta ka manlangan, Mare. Anya ngay nga rod no saan ang nag-click ti halo-halo ni Sandra. Saan mo't apa naguyaw? Ngam saan ka numot ngamin anaimas ti lako na. I want, true. Nakatamtam na ikano. Nagbasit ti gatas na. Ay na, talo lang ti ingredients na. Anya nga dyan? Ay, nagtipid mo't na? Nawampay saguna. Among mo ni Sandra. Uray makan, katipidin na. Anya pa'y ngay. Ay, pampanunotak nga rod manan ti aglako iti barbecue. Adamot basit anaurnong ko iti panaglahok iti halo-halo. Umdas siguro nga igatang ko iti meat. Ay, mayat dayta na panunot mo, kumare. Sigurado ang magustuhan dagiti kaaroba dayta. Sabay la kumangarod kumare. Ay, sigurado nga agkaraibos to. Ngam sa balyam titudok na. Dagak kulong. Kitam tuladin naman eh. Ay na, kunaklakit din no dito iti ayan jay maangangot ko ang nagbanglo amay tuntuno. Iso nga imayak. Ha? Ijay siguro ayan ni Berta. Naglako siguro iti barbecue day jay. Anya? Hala, labsan ka pa ya. Inakman sa pulan jay maangangot ka. Kunakon ka. Dito iti ayan ti maangangot ko ang nagbanglaw. Ha? Ay, wala na. Ipadas ko man ti aglako iti barbecue bareng ag-click. Si kakit demot. At daya mo tila ko masaan ang nag-click. Malamang kiday. Itunwan nak iti agbalor iti duwag kasaw. Na imbagla meriendaan mikin nila kahit ko nga ipatpatag ko unay. O, na yan, nana. Katuan mo't balasang ka. Malakit din. Agituno kan tanay. Makapangpanganak una yun. Sigurado ang magustuhan nila kay ko dayta. Nang runa dayta isaw. Ay na. Langana pa'y lang. Nagnanabal. Anyaman lagi to yan. Ha? Ay, kung naktumot ka. Nakita manin ang naglako ni Berta iti may tuntuno, isong aglako ka mo na niya. Anya? Ay na, Sandra aya. Ugali mo talaga tagtutulad, sipod pa eh. Nakitam lang aming nga agpapaasok da, ijabangir. Agpasok kamay. Unay kan? Sumardeng ka man, tawan tinasaya at nga bagbagam. Sandra, ora anyat makitam alako da ijabangir at Teresina. Saan mo atuladen? Nangarunan saan mo akaimaan? Ha? Pilitam tumangamin ti saan mo akabailan. Nagtuntuno da, agpisbol kamot kumaa, kasjay. Maawatam, Sandra. Anya laki dinaya. Oh, agpapasok ka gayam, Sandra. Una, apay, nila ang Berta ay ti makabail nga agpaasok. Agpaasok kak mo ta. Anya, ay anya lagi din aya. Kunakon kat, tinulad mo man hindi panaglako na iti may tuntuno. Ay, agtutulad ka talaga. Nya? Amin mo tin, Maria, makita mo nga ilako na, kit ilako mo. Bibiyang mo kumangamin. May sakamat aman nakibiyang.
Di kalat tamapan ijay ayan ni kumaring Berta, ta ijay ka amapan gumatang. What? Di kalat ta lumabas no lumabas ka. Agdilaw ka pa'y laang, salbang ka kiti, makadadaol ka iti aldaw, si kaabakla. Panaw! Ay, jakman amo na niya klase pa nagpampanunot iti adda ni Sandra. Taapay manan. Kano tinulad naman ng ti panaglakom iti may tuntuno. Anya? Ay, nawun mare. Linabsang nga ron amadama mo ti panagtuno na. Ay, una yan na, Sandra. Idi naglakwak iti halo-halo tinulad na. Sa itamanan, tinulad namanan. Ay, nawun nga ron mare. Dilatan na naglakom iti fishball no iso. Sa nakas di ano anya ti makita na kit tuladin na mo. Bayam lata na. Sapay la kumaa. Tamakala ko lata. Tapno adagong gunana. Ay, sapay la kumaa kumare. Ay, imbaya ka, tasaan ka mo na mauray nga umaigi balay ka, Sandra. Ha? Nagsaritaan tamad. Ano saan ka nga agbayad iti utang mo, itipit saan nagtungtungan ta. Ket agporsyento na jay. Tata, awan pa'y ngamin pagbayad ko ita. Saan mo't anagklik di nang usarak iti kwarta nga inutang ko kada kayo? Ay, nagklik man mo no saan. Saan ko aparikot na ita? Di kanya ka biyang ket agbayad ka iti utang mo. No di mo kayat nga ipabarangay ka. Anya? Agbayad ka, tanay. Manumatan alawas anagur-uray kay balay nga umay ka. Gamawan ka mag nga imay. Tata, pangaasim kumata ikanak pa'y iti pawayway. Uray may salawas laang. Aniya? Ikarik nga agbayad akalpasan ti makalawas. Mala. Ikan kay ti maudi a pawayway. Ay, no saan kanto paya makabayad kalpasan ti aldaw nga imbagam. Ipabarangay ka talaga. Anya? Wen! Tapno nga min makalako ka. Kada na pagbayad mo iti utang mo. No anyat lako na iti bangir. Saan kumamot nga iso at ituladam. Tapno agduma kayo iti lakaw. Mawatam. Ha! Anya lakit tinaya. Ha! Ay, akon bibiyang ko. Ni pabarangay na ka ni Tata Guryo. Anya? No ti inutang mo kumangamin kan kuana, kat impuunam mo't itinaidumduma ala ko. Ngam saan mo? Amin mo ngamin ala ko day bangir, tuladam. Anyakan. Unay kamagtan, Anton. Imbes kit di atulungan na. Ngam saan mat, takas tapay lang ti bagbagam. Anya, kasta ti bagam kanya. Idintutan ako nam idi, asaan ka pa kibibyangan, tasaan mo't asyak tagbangayad itinutang mo, sana ya? Anya? Iso ano ko na ni Tata Guryo nga ipabarangay na ka, no saan ka makabayad iti utang mo, ay makamu ka magtana ah. Anya? Di ka magdimngag iti kanya, iso asong batam datrasong gangwana. Laki din. Kasano nga tada ito yan, aya. Umayan ni Tata Guryo inton bigat. Awan pa'y pagbayad ko kankwana. Hanya matan, nakababain lakit diti may pabarangay. Ay. Oo, itaman pa yakas ta tilangam kumare. Agituno ka na, tagumatang akman itilakom. Araman akman mo kumare. Anya? Ne, apa kita nakakas na? Ah? Ay, ko. Insardeng kunti pa nagtunok, mare. Ne, apay ngay. Sayang adi no isardeng mo. Awan ko, mare. Husto ka iti imbagam iti kanyak. Ha? Ano anyat lako da ko maijay bangir kat saan ko atuladon. Ha? Naminduan at tinulad ko tilako ni Berta ngampasig abang krap. Nakautang akpay kit di nga iso ti parikot ko ita.
Gaputan ako na ni Tata Guryo nga ipabarangay nakno sa anak nga agbayad. Anya? Un mare, day tatipod no, iso ti parikot ko ita. Ay, awan mo mare. Dahil tanto lang amin agtultulad, ti amom nga ramidan. Anya nga ita. Sapay tuso ka din, ti lawang ka. Ay, anya lagi din aya. Dahil ito'y titandaan ng mari Matulad mo tila ko, ngam ti panagtimpla, saan? Iso ano maminsan, agpanunod ka pa iti mamintalo o patlima sa nga pulo, Sakbay ngagtulad ka itila ko. Mawatam? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Naimbag nga orasyo amain papagayap. Isagot mi ka na kayo, ti may samanin nga istorya, ngayon kam pinauluan. TikTok! Dito'y drama tayo, Anya Laki din! Nakasakto ako niti pagdigos mo, Ilbe, bakay? Ay na, kabaulak mat nga aramidan day takot, kami lulakay. Diyan nga rod, kahit ngagbanog ka. Nang runa, kahit mapangkape ag trabaho di opisina yaw. Naggagat kalakit din, ay kami no. Ay mong gayam, naidasar ka, hindi pagar mo saranta. Agar mo sarta pa ya, sakbay amapan ka iti trabaho, bakay? Wan kami no, lakay. Ay na, nagsingpot kalakit din, ay kanya. Ay rumbang lang nga, Ilbe. Ay ayaten ka ngamin, iso pagsirdian ka iti agnanayaw. Nagsweet kamutan, lakay. Oh. Ay, magsampitin ti agag mo kanyak, bakal. Ne, naggagat kalakit din, pare Camilo. Si Kaman hindi makikita nga glablab pa. Wen pare jitraw, iso pa trabahon ni bakay. Ay, sa bagay, si kati agtagibalay. Tanimet LB ti agtrabaho. Ay, diyak ngaminan makastrag iti panggadak. Adun tinagaplaya kam awan latta. Sa nabale, pare Camilo. Adamot panggadan ni LV. Sa maysa, awan taymat anak yo. Wen matkit di apare. Adumot day talablabaam apare. Sapay nagpupuskol nga ulas ken kurtina. Ay, wen pare. Nabayag ngamin asaan ang nalabaan da gito. Iso labaak matten tapno na banglaw. Wow! Nagbanglo dito o nagtibalay, kami no. Wen bakit? Madlaw akalablaba dagiti kurtina. Nasimpa dito o nagtibalay. Nagyaman na ka ha, tama gustom ti inaramid ka o bakit? Ay na, naggasat akon anak ki asawa ken kalakay. Nagtaer ka lang arudan. Nagagat ka pa eh. Maragsa ka nakmat iti day nga imbagam. Ilvi bakit? Gapo iti da ito nga aramidam. Addan to reward mo kanya. Ne, anya nga day ta reward bakit? Jak ibagbaga alakay. Secret ko laang dayta. Anya? Isunto ti birthday gift ko kan ka, Ay, no. lakay. Ay, no. Naggana sa Diyo. Iso nga aggagat kalata. Tapno magatang ko dayta gift ko kan ka. Ne, nagsapakan ang nagluto iti pagarmusaran, lakay. Wina, tagar mo sarkan, tamapan kan agtrabaho bakit? Wen, lakay. Ay na, bilibak at talaga kan ka. Sa anak amabisinan amapan agtrabaho. Ala, agtuga ko nga rudain. Agar mo sartan. Numalpas ka amangan, ingkan tumuntin agdigaw sa nakasakto ako iti pagdigos mo bakit? Anya lakit din da iti asawak. Naggagat launay. Babay, nakmutkan ka Iso atol tulungan ka. Babayan iti panagtrabahok dito'y unag ti balay. Papanam, Kamilaw, anak kaw. Nakapulos ka, mate. Ay, agudong tatang. Naibos nga minan ti abastumi ka ni Ilvay. Anyan, anak kaw. Per may tigagot mo. Dandan hindi ka pa yun aginana. Sana parikot day tatang. Sa anak mo ta mabambanog. Wen ang maginana ka, mate.
Baka bannog mo't kay tagtrabaho ito nagtibalay. Nasken nga gagatak tapno maayaw ti asawak tatang. Sa may sa, adda kano itid na kanyak asagot inton madanon ti kasangay kaw. Ay wala niya. Umadanin ti kasangay maw. Uwan tatang. Mala, mapansang aruday ni ti papanam. Tapno makaawid ka adagaws. Nay, kis-kis-kis ang magdagiti kaldera o kamilaw. Uwan na nang. Uging mo ngamin, iso kiskisa ko na. Ati mo pa yung dagiti babaeng agtagibalay. Anya nga tano agdaster kalangay. Anya? Ay, tila ibagbagayo mo na nang. Una, ta si kamutin ti agtagibalay anak ko. Trabaho mamay. Pati panti ni bakit mo kutlaba. Anya laki din ni nanang. Pudnumag kami lang. Nanan, tumakder ka man pa dita. Nay, apa nga pagtakdarin dak na nang? Siya kung timang kiskis ka dagiti kaldero. Kasi kamot anak ka kayang dita. Anya laki din ni nanang. Siya ko, unta nalagaan mo dito at trabaho kahit. Ay namasyanak ngamin kan ka anak ka. Nagado ti trabaho dito balayaw. Inton kuan makita kan anak ka bidang amagmag na. Anya? Antuin pagsukat ang masimang pahit, bakit? Na, iyawat mo mat amin ang dagiti ka sa laklakay. Ay, ayaten ka nga rod. Iso nga ipay ko amin kan kadagiti ka sa pulang, bakit? Wow, nakakatats naman lakay. Awanan nyaman na kanyak, no yawat ko amin nakasapulam. Gaputa pakaragsakak ti agserbikan ka. Day taman ti asawa. Iso di nakpakadanagan bakit ha? Nagagita, basta sikati pagserbyak. Una yan lakay. Sikati amin ko, kun pagtaytayakan ti lubong ko. Jak agbyag no awan ka, itibiyag ko. Anya lakit din to'y asawa kaya. Agbalin ka pa yun aman naniw. Manipod sikati inasawak, nagbalin ang naragsak ti biyag ko. Awanen ti sabali a makitkitak, no di day tarupam anapusaksak. Una yan day ta, Camilo lakay. Pudno amin amang mangeg mo, o ayat ko. Sikalat babae nga inayat ko. Ultimo pay udmaw, nagbanglaw. Anya? Sikati inted ti apo akata ko naynay ko. Ken kaparagpag ko. Dayta isem mo, isot ragsak ko. Wunen, apo man na niyong asawa. Sagmamano tila akong a cellphone, Jasmine. Ay, si kamot gaya manang LV. Wen, damagak kumano sagmamano dagito'y lako yung a cellphone. Depende, no niya tigatangin nyo ay unit. Ada nangina, adamat na laklak ka. Jay medyo nangingina, ta importante ata o ti pang tidak. Daytoy, napintas a klase dayto a cellphone. Napintas nagpaiso dayto a cellphone ah. Yes. Ay, asino tigatamit ti cellphone, manang LV? Irigalo kini Camilo inton kasangay na. Ay, okray. Dayto nga rin tigatangin para kan kuwan na. Wen, Jasmine. Ay na, sigurado ang maragsakan ti asawak iti daytoy a cellphone. No kasta, gatangam di may sa akalding ko, Mare LV. Wen, pare Jetro. Ngam di mo pa ibagbagakin ni kumparem a Camilo ah. Agumatangak iti maparti akalding inton kasangay na. Ay, wen, Mare. Mangnamnama ka iti dayta. Manungay di may sa akalding mo. Nangina ita ti kalding, Mare. Ay ngam, gaputa kasangay mo ti kumparek, discounted. Ay na, agyaman ak pare Jetro. Ken siyak tumatan ti mang party, ken mangluto, Mare LV. Happy birthday, Camilo Lakay! Jack nam naman, naging mastos ka. Para iti kasakan ko ba kay? Kas itinako-nakon, Lakay. Nagagat ka ngamin nga asawak. Iso anas kan mo't amarambakan ti kasangay mo. Agyaman ako na ba kay? Oh, ato ti birthday gift ko kan Lakay. Anya nga dayta ba kay? Ay, katlo ka tam tapno makitam no anya dayta. Wen man, na,
cellphone makay. Un lakay. Ay na, Oh, magustom ka di dayta ang cellphone. uwan bakay, magustuhak. Ay na, arapa po ti madan iti kastoy aklas iti cellphone bakay. Awan ka ni timadmadlaw mau. Bakit? Day, anya ko matimadlaw ko ngay lakay. Saan ba't na rumrumwar ni Kamilaw iti balay da? Ha? Hindi pa'y kalmahan na nadlaw ko na ita. Kalpasan na nagawid na iti bisita da. Diakon nakita pa ni Kamilaw. Ang mga nubi sila ang ije balay dang agtrab-trabaho. Ang mumutin ni Kamilaw, iso ti agtagi balay. Sa bagay agsidda awak lang amain. Tadyak mutin makita arumwar. Saan nga ta maikan niya unag ti balay da? Ay na. Hanggang say. Nagpintasan dati babae nga agsalsala. Ay no, nagsiksay. Uray la, may nananapo. Ay, agmalmalama man nga agbuya. Apo, nagmayatay nga. Diya mauma. Kamilaw! Ada ka dita balayaw! Ay, abanak ni tatang. Diyak ikaskasaw. Kamilaw! Agpupukak dito silid may. Agbuya kita agsalsala, ababae ti TikTok. Ay, wow! Nagganas! Ni, kaslawan mo tao dito yung balay. Napanan ngay ni Camilo. Ay sus, adda nakastrak apo sa ije kusina. Sa! Pumanaw ka! Saan pa'y matgayam na inawan dagiti pinggan? Ay na, agkaiwarada pa'y lang itilamisaan. Napanan nga tanayan ni Camilo. Nagadot iwara dito yung balay. Agsukata kun, tasyak ti agdalos dito yung balay. Addalakit din napanan ni Camilo. Ni, adda ka matlagayam dito yung sila na cellphone, Camilo lakay. Uwan bakit? Ay, simangpat kagayaman. Apay, anyat oras na yak? Alas 6 iti malaman Simang petak nga ruden ang nagkapo iti trabaho. Naa, diya mo napuutan, hindi pa naglabas ti oras. Malamang agpayson bakit? Kaya't mo asawan. Nagmalmalam ka dito'y silad ang nag-cellphone. Ay, uwan bakit? Ay na, nagganas ti agbuya iti cellphone. Anyang binuyam ayala kay. Dagito'y asik siya, babae. Ay, stay ko Gubat ko na kuma. Ay na, makapakatao ti mabuya dito YouTube Nagganas. Camilo lakay, nakaluto kan iti pagarmusaran. Ay, mayata. Nakaluto kan iti pagarmusaran, kunak lakay. Ay, nakaring ka magayamahin pa kahit. Ne, mapanak ang trabahon. Naluto ka din, ti pagarmusaran ta. Ay, sikapay man la agluto, iti pagarmusaran bakit? Agbuya akpay man iti YouTube. Anya? Malala, ang kagluto. Tapno saan ka maladaw bakit? Ay. Nagrugitan dito'y arubayan niyo, Camilo. Di ka pa yan makaakop kadagiti rugit ti aso yaw. Nay, siga magayam na nang. Di mo pa yan marik na ti asidag kukan ka. Day talatan cellphone ti dumdumugam. Anyat ibagayo ayan nanang. Agmalmalam kamutan agsil-cellphone. Di kan makadalos dito'y balayaw. Aha, bayan pala data, dalos dita nanang. Anya, kat no naglaing ka iding agdalaos, naggagat kang agtrabaho. Baybayan nyo pala dagita wara dita. Madalusan tulat tati arubayan no agangin itinapigsa. Ay sus, nakailad ka a pinanawak itay agsapa. Nakailad ka manan anasang putak, Camilo. Nay. Simang pagkamagaman ba kahit? Di mo pa yun napuutan ti isasangput ko. Ipang pangrunam latan day ta cellphone mo. Agbuy-buyak nga road. Anya nga min ayati. Ha? Babae mo ti buy-buya am di ta cellphone mo. In silent mood mo pa tapno saan ko amang Ay, kwa, bakit? Jay... Ay na, Camilo! Agbababawi ak alangtad ken ka iti cellphone. Nagbalin ka maten asadot. Manipod na addaan ka iti cellphone. Kwa, di ka nga rood agong ita. Bakit? Kasano sa anak nga gungat?
Kat di ka pa yun makaluto iti kananta. Ah? Di mo pa yun mainawan dagiti pinggan anangananta. Kwa ba Di ka pa yun agdigdigaws, Ha? nagbangsit kan. Ala, agsarmin ka takitaam da tamatam. Nakalablabagan akasla na laes nga ikan. Anya? Ay, mabagtita kaon. Di ka lang kumaning gagatangan iti cellphone, Kamilaw. Ala, asawa amaw, dagiti babay, abuy-buyaam dita cellphone maw. Tapumanaw akaon. Anya? Ay, sana ba kayo? Hindi na pumampanaw. Ang balbaliw ako. Bakit? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, na inday pinaulwan. TikTok! Dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Isagani Yalong Buliesen. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay Panang Tarabay.